ngasi yai pharaba poinu gi tarani panba tang kunthra tha tarama thoi lising ani kun ga manga ing nomajing numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan boina mes rasifal miyam ga mari phattaba naran mayeng taba leirabasu arapa gi mateng loba lam chatpa amadi thajadaba mafam dagi kanaba lobadi yagani leisa pakhang yoina ningma mapa saroi thoni polam lei angoba seng bris rasifal parki losing sonba haksang nungai ba watpa amadi yengnabana panganba numini nangnabui mateng sel thungi kanabadi phangani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasifal afaba khanba thabakta nasak naran chauna thadaba yagadaba numini thona phudokpa mingchat tanba matang sagani thajadaba togunu leisa pakhang yoina laibak yamna phagani thoni polam lei angangba karkarasik phal angam baga mungnaba madi leijaba loksing sinaba haiba watkani imung manungi mateng amadi ariba thabak tagidi kanabadi phangani leisa pakhang yoina ningma mapa saroi sarana ganu thoni polam lei angoba sangom singara sigi phal handagi panglakpa thaba amadi miyangi mateng natana chakhatpa wagani nangnabagi mateng lobudi yagani nasagita khanganu leisa pakhang yoina nungsi maridi phari thoni polam leisini angangba kanyara sigi phal wakhal thokpa lan changba kanana sulak sabang ngamloidaba numini ninga nadabana sading su hanthaba ngangbani ware blobu yargani leisa pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam lei angangba tulara sigi phal aningba afaba thabak pangani afa phongi thabak mai pakani maruma pang loina bana thau pangba hengani wangangdi siksillo leisa pakhang goina ningma mapa sagani thoni polam lei asangba kismis brisik rasig phal hoya phaba miwa thajaba kanaroi loksing amadi achumba natana pambai leiroi tungda misang orkadaba mida tengbang thokpa phai leisa pakhang yoina lange khallabadi mangjagani thoni polam leihigo dhanu rasig phal ngakkan bana sading hengani angam bana tathigani laithok labadi marup kainagani aruba thabak pangdabana phagani thajadaba togunu leisa pakhang yoina puksen chawtho sa phagani thoni polam lei angangba makara sigi phal imung manunga wa tanaba madi thau pangmin nabana thoina kanagani angam mana chanbiduna lan tan singani